Welcome back to my channel. Selamat datang di channel kami, channel Busuk TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya, para penggemar, para sobat Busuk TV dimanapun berada? Semoga kalian sehat-sehat saja dan semoga selalu diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih sudah menonton video ini ya, dan memilih video ini sebagai tontonan kalian. Mungkin kalian ke video ini mencari bagaimana cara mengatasi sakit kepala ya, bagaimana cara mengatasi rematik ya, bagaimana cara mengatasi pilek ya, bagaimana cara mengatasi batuk, bagaimana cara mengatasi demam dan penyakit yang disebabkan oleh jamur. Nah, karena kali ini kita akan buat sebuah video bagaimana cara mengatasi penyakit tersebut dengan menggunakan daun awar-awar. Mungkin di video berikutnya mungkin sudah ada yang sudah menonton ya, bahwa daun awar-awar itu juga digunakan sebagai penangkal dari gigitan ular. Tapi hanya bisa tertentu saja yang bisa digunakan dengan menggunakan daun awar-awar ya. Jadi daun awar-awar ini selain sebagai penangkal gigitan ular juga punya banyak manfaat untuk kesehatan tubuh kita. Seperti yang saya telah sebutkan tadi, bisa mengatasi demam, bisa mengatasi sakit kepala, rematik, dan penyakit yang disebabkan oleh jamur ya. Dan tumbuhan awar-awar ini bisa kalian pakai daunnya, bisa kalian pakai akarnya, bisa kalian pakai getahnya. Luar biasa, sangat bermanfaat sekali bagi tubuh kita. Tapi sebelum itu kita lanjut ya. Jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng untuk mendapatkan notifikasi terbaru dari video-video kami. Nah, jadi caranya siapkan beberapa lembar daun awar-awar yang kalian petik di sekitar rumah kalian lah ya. Ini gampang sekali bisa kalian dapat ya. Kemudian ini bilas ya hingga bersih, kemudian direbus ya hingga mendidih sekitar 1,5 gelas air ya. Kemudian tuang ke dalam panci, kemudian tunggu hingga mendidih, dan kemudian setelah airnya tersisa 1 gelas saja, kemudian kalian angkat, kemudian tiriskan, kemudian kalian minum ya. Ini airnya ini yang kita minum dan digunakan sebagai penyembuh berbagai macam penyakit. Nah, kita ke dapur ya untuk mengolah daun awar-awar ini. Ya, setelah kita rebus ya hingga mendidih dan menyisakan 1 gelas air saja, kita tiriskan ke dalam gelas. Ini dia ya, kita sudah rebusnya ya. Tiris ya, lebih 1 gelas nggak apa-apa. Jadi ini dia minuman herbal yang mampu meredakan demam, meredakan sakit kepala, meredakan rematik, dan meredakan penyakit yang ditimbulkan oleh jamur. Jadi rebusan daun awar-awar sangat bermanfaat bagi tubuh kita karena mampu mengatasi berbagai macam penyakit yang telah disebutkan di awal video tadi. Jadi ini kalian minum sehari sekali, dan kalau misalnya penyakitnya sudah agak parah ya, kalian bisa minum 2 kali sehari ya. Tapi tetap ya harus ke dokter jika penyakitnya tidak bisa sembuh setelah meminum obat-obatan herbal ini ya. Jadi saya sarankan langsung ke dokter atau puskesmas terdekat
untuk menanyakan masalah yang ada dalam tubuh kalian. Terima kasih yang sudah menonton video ini sampai full. Jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, dan jangan lupa tekan tombol like, dan jangan lupa juga berkomentar di bawah video ini ya, karena komentar kalian dan like kalian ini bisa mendukung perkembangan channel ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Busu TV. Mari mengobati penyakit dengan ramuan-ramuan herbal. Assalamualaikum.